Sang-kancaan ta' ghellem molè. Mèlana ngerja'aghi materi kaobi presentasi lagghuna. Sudah, boleh ya. Loh, ayo, Pak. Ini bener-bener apa ya? Masih tak boleh. Aku nak ada presentasi kelompok, jangan lupa ya. Nah, kelompok tak siap lagi. Iya. Engko' la ya, Pak, materi tadi juga ya. Iyâ, tapè presentasi bânnè ghun pèra' maca catatan. Iyâ, kabbhi bhâi, Pak Adil. Kabbhi bâgi tugas. Bâdâ sè ajelassaghi, bâdâ sè notop, bâdâ sè jawab pertanyaan. Sèngko' bisa ajelassaghi bâgiyân utamana, bârâmma mon ca'na bâ'na kabbhi? Bâ'na bhâr bisa caca' kelas, pateppa'. Boh, Ardi, bâdâ ma' tanya Ardi rèya. Bisa tanya teppa', kan? Engko' pèra' tako' nilai kelompo'na sèngko' bi' bâ'na toron, polana ghu sèttong orèng. Saporana bâri' tao bâ'na moso sèngko', kaobi ajhâr narèma kakorangan sèttong padâ laènna, bânnè mala sabhâligghâ. Sèngko' pèra' èntar ta' aghuna mon bâ'na è dinna', engko' molèya bhâi. Luna kalowar kellas kalabân rassa ta' karowan. Bâ', kalowar la orèng. Bâ', kan tadi ketemu bella, ta' tao bisa, ma' orèng kalowar. Tadâ' Luna, bâ'na moso sèngko' kabbhi, sajân ta' siap. Arè serius, ta, bânnè mainan polè. Sèngko' ngartè, tako' ta' bisa jârèya biyasa. Tapè, mon sampè' nyakè' atèna orèng laèn, jârèya nyaman sara ghâllu. Luna. Sèngko' moso na'-kana' nyarè bâ'na tao, Luna. Saporana, yâ, mon engko' terlalu egois. Engko' ta' niyat nyakè'è atèna bâ'na. Na'-kana' bhuto bâ'na, bânnè pèra' materina, tapè bâ'na nakèyan. Engko' ta' mènta èalem moso bâ'na kabbhi. Engko' pèra' mènta èarghâi. Kabbhi kasta dâ' parkara sè ampon dhâddhi. Ayo, mara. Sèngko' moso bâ'na kabbhi molang ngèlowar polè. Jhâ' mala bhender dhibi'. Jhâ' salèng nyala'aghi sèttong sama laèn. Ta' kèra masalah. Bhâjâna sè palèng berrâ' è sakola andi', yâ? Bânnè pangajhârânna. HP ghuna. Bân arè rèya, bâ'na moso sèngko' kabbhi ajhâr apa jhâ' dhâddhi. Polana, 7 mennit sabellunna molè, bâ'na moso sèngko' ajhâr salèng ngarghâi. Oh, parah sih, kalau orang video ini tidak bisa lah, Pak. Alah, ya. Sabar, sabar, ya, gas. Ayo, mara. Sèngko' moso bâ'na kabbhi. Iyâ, tapè presentasi, bânnè ghun pèra' maca catatan. Wah!